Печора районса Приуральскӧй да Даниловын олысьяс оз вермыны воӧдчыны гортӧдзыс ю кузя пемдӧм бӧрын. Вӧлӧмкӧ, войнас бакенъяс оз югъявны, та вӧсна йӧзыс оз лысьны ветлыны пыжӧн. А ӧд сӧмын ю кузя найӧ вермӧны воӧдчыны ыджыд муӧдз. Скорая может приехать только до Конецбора. Тэрыб отсӧг вермас локны сӧмын Конецборӧдз, а висьысь мортӧс колӧ на сэтчӧдз вайны пыжӧн, но тайӧс колӧ вӧчны пемыдын, та дырйи позьӧ зурасьны керӧ либӧ зутшкысьны ю пыдӧсӧ. Вӧйны тані зэв кокньыд, ӧд Печора зэв ыджыд ю, ӧдвакӧ кодлӧнкӧ тырмас выныс варччыны берегӧдз, торйӧн нин кӧдзыд ваын. Та вӧсна ковмӧ ветлыны катерӧн, но сійӧ сувтлӧ сикт дорӧ ӧтчыдысь луннас. Ӧтарӧ ветлӧмысь босьтӧны 740 шайт. Да и катерӧ тӧрӧ сӧмын 15 морт. Медым бырӧдны мытшӧдсӧ, сиктса шыӧдчисны Йӧзкостса фронтӧ. Как нам рассказали жители, проблема существует уже давно. Последний раз огни зажигались где-то в 90-е годы. Тайӧ уна вося мытшӧд, бӧръяысьсӧ бакенъяс ӧзйисны кольӧм нэмся 90-ӧд воясӧ на. Но технологияяс ёна нин вежсисны, кыдзкӧ найӧс позьӧ югзьӧдны. Ӧд йӧзлӧн эмӧсь пыжъяс, но ветлыны пемыдын найӧ оз вермыны. Йӧзкостса фронтын зільысьяс шыӧдчисны Речнадзорлӧн войвыв юкӧнӧ, медым найӧ видзӧдлісны, позьӧ оз югзьӧдны юлысь тайӧ юкӧнсӧ.